Phansi, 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 phansi. Hey, hey, hey. Phuma, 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 phuma. Waza, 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 phansi, phansi, phansi. Lala, lala nyanga. Lala. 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 1, 2, 6, 7, 8, 9, 10. Asikhulume, phakama, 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 phakama. Awuyelapha, awuyelapha, awuyelapha. Hlala phansi, hlala phansi. Bheka ngapha, bheka ngapha, bheka ngapha. Buya, buya. Mina ngihlala la eSoweto. Ufunani la? Manje la ufunani la? Mina bengidrivela la bobo. Okay. Bonke labantu bakhuthuzile imali yakho. Cela labantu enibakhuthuzile nikhiphe imali yabo. Ye madoda, ye madoda, ye madoda. Nonke anihlali la. Bonke labantu enibakhuthuzile khiphani imali yabo nibeke phasi. Khipha zonke into esesikhwameni. Khipha yonke into esesikhwameni. Nefoni yakho ibeke la. Khipha yonke into esesikhwameni. Usibeke phambili. Khipha. Khipha. Khiphani yonke lento enithethela abantu la. Ibani busy la. Iba busy nento zakho la. Khipha yonke into ayiphethe. Khipha, khipha, khipha. Hey, hey. Wasala wena. Wasala. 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 Khipha yonke into ayiphethe wena. Nyanga mbumbulu, khipha. Khipha nefoni. Hayi, mina ifoni anginayo. Nayi imali engiphethe. Beka yonke le, beka la yonke lento eniphethe. Hey, hey. Bathathe malini? Ubani ethathile 90 rand? Hey, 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 ibile 90 rand ethathile. Yilo ethathile imali yakho. Uthathele imali yakhe. Nizosirobha. Ngimsiza nayi imali mina. Ziphi ebhamu zenu? Hey, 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 hey. Hey, ay ay iphatha ongayazi ukulala ukuthi yiphi. Sijwayele amasimba msuneni. Masithetha size ibha. Lo muthi angeke usebenza la kimi ngiyobura. Usakhotha umuthi, ukhotha i-nonsense. Ukhotha i-nonsense. Khotha i-nonsense. Khotha i-nonsense la. Khotha i-nonsense. Nikhotha i-nonsense jele mur. Wasala wena bakhothile wasala. Nikhotha i-nonsense. Ubuyaphi wena? Ubuyaphi? Bathathe ubani uthathe imali yakho la? Bebengelayithathu besanginike nje iyeza. Thingo. Hamba. Hamba. Hey. Hamba. Uhamba nomfazi uhamba ukhotha la yomuri. Ayisebenzi emithini. Mina namhlanje ngifuna ukuthi izokubona labantu. Sespread la abantu abarotshwa la. Abarotshwa abantu la. Uyaphi wena? Thatha i-90 rand yakho hamba. Hamba. Thatha into zakho hambe. Hey. Beka le mali la, hamba wena, hamba, beka le mali la. Maniceda siyaxoxa-ke bafana, sazojayiva nina. Ngifuna zonke, wonke afake amabhande la, ney'ncweba zaphuma. Uzithatha nalela. Nisithwala amasimba nina. Asinandaba nefoni, amasimba. Awumseshe kuqala lo. Boss, amseshe, amseshe imoto. Amina lutho bhuti. Avula isandla wena masize phambili. Barobhelana abantu bala Sprayt. Nibarobhelana abantu bala Sprayt. Kanti saba ubuzulu benu. Eh? Kanti usaba ubuzulu benu. Ungashuthi lapho ngefoni. Ubani uthathe clip? Lo mjita lo Uphi? ukhaba lo phuma igazi. Uphi? Uphi uphuma igazi? Umuphi? Yilo? Lo? Uthathele R100 yalo muntu. Wenzeni? Angizange ngathatha 100 yamuntu. Wenzeni?